Iya. Tabe' pale' tang sisusuaki, nang la malenta para' tabani. Dari tamecciga ubang pale' mapa. Tana tami lambanni, na tami minokan lamba yang sangki to ae. Iya. Ya, kurre sumanga' pale' mang tama. Talomo mantabu araka. Oh, pale' mang tanya raka kuncinta te. Palembang, eh? Oh, ada yang punya. Pira siara to petosso kami itu. Bang. Onna la abia 20 na te pangoki, eh. Umbaita sabara' mole tu tana nalambi'. Weh, lancar pale' peluncurna PPGT. Peluncurna PPGT lancar deh. Weh. Mipakenaki lan panganampanmi tu kapeto. Na yalli nina milokang bengkinna. Penasaran mo PPGT. Alaimi to, mangkanna mo karya. Iya to guru-gurunta samai mangka mo to. Nanti kutanya di sana. Weh, peluncurna PPGT deh. Yo, teman tua jadi PPGT. Oke, Bang. Iya, mantap. Mantap. Iya. Alaimi dolo to mangkanna. Muka-muka kan, pasikitanan itu lakukan kelompok do. Iya. Muka-muka pasikitanan. Bang, misal kita lo. Bengki sidi itu panampang ni, Pak. Kasih bang kami lah. Berapa nampan yo tu? Nah, ini panampan. Panampan artinya upah dari mereka yang kerja di dalam. Manampan. Manampan atau manyampan. Orang yang memotong-motong daging. Pak Camat sola Palembang. Jadi ada jatahnya. Dapat jatah mereka. To la musanganna dolo dingku. I pokari mati sola karya. Boy to duku MBG ni atau le. Atena to lamba. Lompo tedong na. Oh, lompo tedong to. Nah, lemaknya itu. Lemak kerbau itu melengket, melengket di balanga kalau dimasak itu, kalau sudah kering, sudah dingin. Melengket di balanga. Itu namanya lompo. Apa lagi sakitin dia? Baljes. Baljes raka? Ta sabara sangat tule paranganku sola nasang komi. Duka yo mai kita kelompok. Dapa tamalingga. Baljes. Iamo te pata'raki ma'ara-ara. Pasangai mani marate mi na bo tongkan ni parra tangnga'ki te pasikitanan ya di tasabara satu. Oke, sule miki. Iya. Oke, pela. Makasih. Ya. Den tu artis to. Susi mo to bisa to, mana ko to ka, anu ko, malombo tu uma to. Apa to ada, anu kan malombo no, letai ko, aman, aman. Tapi begitu sampai di rumah, cuci-cuci kaki begini, tumpah semua. Pong Radi male nalli tukar ke pasa'. Na sugi depan ni. Na bura tu kalo' buka na lattai, weh, aman. Ini kalo' dilattai, weh, na jaga liu, na jaga liu saba' tukar terakhir, balu terakhir. Sampai di rumah mau cuci kaki to dak. Begitu mi. Nah, begitu cuci kaki, tumpah semua. Wah, habis. Susi mo dida si sayuran Pong Dirga. Oke, Om. Weh, la sule Pong Kevin ne, weh. Mana kua te Pong Kevin? Salama'. Salama'. Lama dia mau ke mana? So Sangalla kampung. Sangalla, oh iya. Pengalaman. Oke. Jadi keluarga, kiamat. Oke, ya. Oke, oi. Sama Kadi kemarin mau pulang. Oke, terima kasih. Oke. Oke, mantap, Baljes. Kata-kata dulu, Baljes. Baljes Community depan BRI Sangalla. Iya. Harga. Harga boleh goyang tapi kualitas tetap dipertahankan. Oke, oke, baik. Oke, baik, mantap. Oke. Iya, selamat. Ballo kampung. Enak dari pohon, Pak, ballonya. Bukan banyak ballo enak, tapi bikinan di darat. Tapi ini ballo saya enak dari pohon. Iya, berapa satu 5 liter? 5 liter. Iya. Harga keluarga 50.000. Iya, oke, salam 5 liter. Salam 5 liter 50.000, oke. Oke, baik, mantap. Iya, selamat. Oke. Dolomi laki baenan te panganggaran lako parannuan ki padolo ki pondi ki pementangnga-tangnga dio mai kami panitia kumua tae' bangki rencana la umpasalaiki sia la umpabuleanniki te panganggaran, poko terbatas tu petossok lan tangnga, ko dengki mani dako' ki lendo pemerintah, susi duka to kapala dusun, susi duka to tu ketua BPL sekalipun dia ketua BPL, tetapi juga majelis gereja, jadi pissan riki pokada dau te. Nadaka'i mane nene' nampona do, kumua da'dua tu jabatanmi na misa' ari tu petossok saemi ba. Susi moto. Ya. Iya. Den duka pa tu tae' mani nalambi'ki ko bai tamangkasiamo dong bongi, sisang mai, da'mo nabitti bang penanta. Iya. Laki parekang bang mo le. Tang laki tanda kumua nene' na anak sia ampo, ki padolo paundi, poko ia bang mo te pangoki tu laki ikuti domai. Iya, tama perangi sola nasang. Tama perangi. Na ianna den tu la taparokkoi pangampa' ba'tu ulelean, na ra'pa' apa dako'. Iya. Pokadami dingku. Ibu Pendeta Jemaat Tuala, tabe' tangkaranpi. Iano la. Bapak Guru Injil lako Kibait, Inda komi sisang banua. Ya. Lako pengantar gereja Katolik. Tabe', tangkar pia. Pengantarta. Sau' Katolik. Herlin, Herlin, dia siapa kata ada motor ni? Ada, Om. Dilupa minta nomornya, Om. Yuli. Iya. Nomor mile, Om, teh. Ada nak. Iya, Ibu Pendeta Nuarina Mangkasang mai. Ibu Pendeta Indo misalna te ipana Palembang, Yohana Ati le. En siamo sangmai dikarimmanni moto. Iamira te Ibu Pendeta dio mai Jemaat Bara-Baraya. Ibu Pendeta Yuli Manda MTH. Tabe' ta kadompi. Kemudian Bapak Pendeta dio mai Kendari la. Bapak Pendeta Marsen Lukas, minta maaf kalau tidak lengkap kita punya nama atau salah. Tabe' tangkaran pi, bongi Natan. Dari Kendari. Kemudian Bapak Camat Sangalla Selatan male monina. Bapak Sekretaris Camat Talanpi. Umbara tu pemerintah setempat, na toe pito. Benni Mbe Ani. Male ko mai sangmane muala pite. Iya, tapatarru mirako. Bapak Koramil. Tabe' talampi mati, oh. Disian de tulu. Bapak Kapolsek. Tabe', tabe' si Bapak mito, nambai de siapa tata budi. Tanggung jawab, taparampu isa. Bapak, tae' mo kitandai jabatanna te, minta maaf Bapak Martinus Pararuku, minta maaf kami tidak mengenal jabatan. Ta sorong pita tadang pita be. Tabe', Pak. Iate Babin Kamtibmas ya, Babinsa, bai den siamo tapakamalaran ni sama isa nina le. Todo sema aja madonina. Tugas. Bagian lapangannya begitu maksud saya. Jangan Kapolseknya saja, Koramilnya. Den mo kibenni samai allo pako yang tako tabenpi ko tabenni. Iya, karena berapa orang itu bagian Iya. Pokoknya satu per satu kemarin dicukupkan nina. Iya. Den para kada lu kata. Den pa petugas tantu mai. Tatire pira pa? Oh, nanina apa na? Iya, bai iamo to Koramil ban misau, kombo manakua sipakada penggawana, boyana den padao palambi ta sangaipi. Iya, patoromi dolo. Iya. Ndaratu. Palembang mangkamo, Sekretaris Lembang. Oh, Ambe Ani. Tabe' talampi. Bempira Omani. Sekretaris Lembang, Pak Enos. Ya. Ketua Badan Permusyawaratan Lembang, DPR na Lembang. Ya to kapuan na benyo. Indara to, bapi mai. Bemai. Bemai. Kemudian lembaga hakim adat. Benni Sakareto na telepon to matodo. Nene Sapang. Ketua hakim adat. Ya. Aku sekretaris napa ketua BPM mana? Bapak Kepala Dusun Wala. Daran nangkaran ni pi. Ya. RT kelompok misa. Bena ben bang nenekku tu. Benni nenekku mai. RT kelompok 2. Ba'tu la natandai sia Pong Doni. Bangpi Pong Doni. RT kelompok 3. Oh, tadang pirekken di sia banuanna doang, nani masih banuanna. Iya. Kelompok apa, Deda? Demi kelompok 3. Kelompok apa to? Kiringan pi. Iya, ben pirekke bana. Nah. Bidan desa, pira-pira te pakomisa ri laki landi, buaraka. Indarang bengko, benni Mama Dela na banni. Oh, Mama Dela. Kemudian ya te mai to ta patorro ambe', ta patorro indo' lan lepongan tondok, den usul to datama te mbainna melo tatimbang lako te. Nakua bisaraka, iami nanii tuo rambu, ia tasangai dolo tu mbe'na sendo'na, pa kukua dikombongan pi to. Ia tatimbangi kumua melo, tapogau'i. Iya, tapatarru'mi. Nene' Uban, ndara komontan kempia. Iya, iya, alampi, alampi. Nene' Uban. Nene' Ronald. Nene' Nopa. Batu natandai si Budi. Nene' Linda. Tabe' Om Kaping, tabe' mi alampi tomatua. To makula' diong pengkendekan Nene' Perdi. Om Nene' Epan diong pengkendekan. Pasibami to, saba' takua mama'na to. Om Papa Neni yang Mangkasa. Ya, den alang tabe' ta pakamalaran pi tomatua lako. Ya. Tomatua Nene' Ike. Ndara komo nalampi. Nene' Ike, Nene' Ike. Ya. Iya. Kemudian Nene' Ipan to makula'. Oh, benni adingku iti Pak RT. Mama Rania. Nene' Ros. Alampi to tomatua Nene' Ros. Bangai bai sanglalan nende. To si sanglalan. Nene' Gede. Pasibami to na. Waden sia ya. Mbe' ku Ne' Gepi. Nda perkomontaran itu. Ola sia. Bemmi tama to Nene' Gepi. Inda pa? Om Papa Budi, to lamba'. Om Edwin, to lamba'. Pasibang mita. Nene' Dara. Tomatua Nene' Sakri. Iya, yang penting ditandai tambai. Nene' Erin. Om Turbin tau. Bai desian itu. Bapa Lomo Palinggi. Di seda banuanna. Odo benni mama'na. Kirana rekke tu Nene', Nene' apa itu? Nene' Kinawa le. Iya, Kinako, iya. Nene' Pika Karasik. Alampi tau. Ne' Pabian, Barana. Nene' Marel Karasik. Nene' Yonar Karasik. Nene' Peri Karasik. Om Pagi. Ya. Ya, Om Melda. Nene' Rial. Nene' Deko. Ya. Om Papa Elmus lo mai pengkendekan. Kayak malenteng na. Om Papa Elmus. Ko iya ta sabara'mo, Om. Buaraka. Iya. Demi Om tu, buaraka. Sabar ya, Om. Minta maaf. Ya. Oke, terima kasih nih. Ya, Om. Ya. Pada salama', Om. Kusanga tae' mikande tu duko bai, Om. Dikande kinde te, nene Makassar dikande. Ah, lebih kita Bertus daripada Lambertus. Oke, Om. Tinggal di Belanda ya, belakang daya, apa? Ya, belakang daya, baik. Ya. Pak, Nene' Sepi lan to Kalosi. Tabe' talampi. Om Papa Nelson, buang mata. Om Papa Nelson. Ya, Dario. Dari sini, nanti anak ibai, nanti tandi tu sanganakan. Majelis gereja male. Tasawara majelis. Tasangai mani kumua sallang komi, kisangai komi sallang, tae' kibeng komi duko, buaraka. Iya. Morisiakan lampa tamai pa, tae', indanna mo. Randuk damai kelompok misa', Lina Sattu, Mama Messan. Berikut tu Alfrida Sattu, Mama Kinaya. Bai Desia sangmanen. Yulianti Lumalin, Mama Michael. Kemudian Yehezkiel, apa, Yohanes Pasongli ba'tu Bapak Citra, Nadiawati, Mama Domi, Mama Mirli, pasti baita. Mangkamo Papa Merlin na Yehezkiel Gallaran. Tae' pale, tae' pa. Mama Merlin ria, pasti bami to. Ya. Kemudian Mama Dela, Reni Ratu. Irwanto Tato Pasongli, Papa Sion. Oh, ampo, nakukua, ditaiki ke majelis ki pa. Kemudian Bernadette Limbong Rambulangi, Nenek Nanindi. Teofilus Salman, Papa Nara. Seprinadet Rumende, Mama Axel. Geldi. Majelis duka mama'na, pamangka masama ile guru. Daniel Tato Tumede, Papa Nalpa. Kemudian, ya, Daniel Tato Tumede, Alfrida Rara Palluan, bainna tande sia, iya, bembangmi Daniel Tato Tumede to. Sitanda sia de. Iya, misa' banua ini. Kemudian Karlin, Mama Nagian, Bapak PS Palalangan, Bapak Ardi, Ibu Rosaria Indah Mangontan, Ibu Lembang, Nenek napa nia bembang mo sitandanna to. Bembang mo mai to. Kemudian Koster, tata usaha na Koster. Banni Pak Alpa to tata usaha. Ah, salah miki to matua Nenek Moni di salah. Nenek Moni di kuya. Minta maaf le. Papa Rikar lo mai Katolik. Pira pata petossa kita dingku? Yason. Apa-apa, denni mani kitengkai kalo ki lenda passapa-sapa. Tapokadai mai, apa siapa te petosso kinde? Iya. Da ana buda bang tapokada le. Endo aku yang makula tu, buangan itu bisa. Nda aku bisa tandang. Ya. Ambe' ko pane rio ben. Na dinori di tangan to. Tabang radiang gai te mai pako na bu'a raka ia. Iya, sound system pa tu misa', oh. Ya, misa' mora. Sangalla' TV. Oh, ko tae'mo. Sangalla' TV tu misa'. Sound system te. Nawa. Buda pa kami lagi tai, pa na tae'mo e. Iyo, minta maaf le kamu. Ianna dessia denpo kami kumua bempi sidi' to, inda bangmo kelompok minoi lo mellambi', na bengku mo kurre sumanga', tae' kurre sumanga'. Pernah perlu kali kurre sumanga' kita ile. Iyo, apa le kurre sumanga'? Oh, iya, iya. Iya, iya. Sebenarnya, iya, iya. Buang itu. Iate tontangani sound system inde tondok, Om Kirana, buang itu. Iya. Ianna denpa to tabe' le kamu la dikandena sia te duku, ianna denpa mellambi' do sabara ko memang ni sisang bale-bale. La susi mutolena to. Iyo, koordinator seksi daging, kombai la susi bang mo to adingku. Tae' masingana lini minggir gila e. Le kamu to eme kelompok. Iya. Dulu mi adingku to lalu lako kelompok. Kelompok misa' to na dulu Natan. Pira lentengna Natan? Tallu. Kelompok pira to? Kelompok dua. Kelompok tallu. Kelompok apa? Alami misi pasanda. Kenna da siamo tabaluki. Pamatumbari ke mibaluki, kialli ke de seseng kita itu apa nadinda. Le kamu sinu'ku den sangbanuanta le. Tama kana mengkelala mo, ianna den sinu'ta do mai Kairo, to karasiki mengkilala. Do mai Rante Nangka, to kelompok misa', kelompok dua, ke denni do mai Buntu Maro, kelompok apa, ke denni Sambalimi Balombong, kamu to kelompok apa? Iya. Kilalai bangmi na kamu untiri tu to sembali-baliki. Tae' na dibaya tenagana pakosusi moto, sia te mai kande sibagi-bagi wengi. Na ko to moto pokadai kande raka pia kumua misebangi. Ya. Silakan, iate kamaliluan tu dadi, iate mai kasalan tu dadi, iamo biasa kupokada kukua, tasisonda-sonda iri te mai jaman. Saba' namitandai bangmokan kumua malilumokan te tomatua, sola nene'ku ne Ogi, pirakan tomatua, tang mengkilala bangmokanni nanoka komi pira. Iyo. Jadi ianna dessang lindo susinna, tasisonda-sondai na melo. Te mai jamanna. Nang malilumokan tomatua tang dipopaningan to. Iya. Itu lebih kami mohon maaf dari panitia, juga pemangku adat di wilayah Kaparengesan Wala ini yang terdiri dari tujuh banua Kaparengesan sia Tongkonan, Kami mohon maaf atas segala kelemahan dan kekurangan yang dialami. Hanya kami sampaikan bahwa tae' kiangga'i sia tae' kitungkananni. Ya. Bo kitangngaran tonganmo kisanga to pa malilu siapa kan? Ya. Berarti itu malilu kila. Jadi, na, yang dari kekurangan ka malilu. Iya, pada angkara mi te kelompok. Misipasanda dulu. Na pangutuaran pasti kita. Itu menjadi tanggung jawab kelompok masing-masing. Ya, tapi kalungkuna ke, bisa kami benta to kuliah tu kalungkuna bisa bangsia. Iya, anak-anak kuliah. Piampi dika kuliah bisa karena buntu. Pandingan mau te kuliah kuna. Kena di siamo te kalungkuna misidi. Apa? La taparallu kalungkuna? Iya, Pak. Oh, iya, ini ya. Beme to kalungku kayak ku. Kela taparallu kalungku. Iya, to kalungkuna ku. Bagi saya ranu-ranu doki ki mati-matian ni ke. Ranu. Iya, kede ni. Lebih tong. Oh, iya, den kurang semangat. Ana kalungkuna rila. Oh, iya, kalungku mau ya, karo anu sapatuna. Kayak to sapatuna kurimpun ni ke. Iya. Umpan di kemarin. Oh, iya. Tabe', Om. Bosku. Kemarin mibenna' botolo na, tidak enak kalau hanya satu kali, Om. Umpan di te. Umpan di. Oke, Om. Weh, luar biasa. Weh. Ya, ya, tatanduk terong, teman tadi, tanduk peningon. Yami bai, tanggung jawab pasul di mana? Ya. Oke, Om. Weh. Dan tang mibai alai bang. Dapat oleh-oleh ini. Oleh-oleh daging itu. Daging, iya. Alai bang ini. Mau dibawa ke mana itu, Om? Mau dibawa ke Karasik dulu. Ke Karasik. Ya. Karasik gimana? Di Pengkendekan. Oh, Pengkendekan. Oh, iya, selamat. Nelson tuh bisa. Iya, oke, mantap. Tila rokko lombok, Pak. Ya. Silakan. Ya. Da'omo na kami panitia mipasala ini kelompok ne. Buara kaya. Dibenmo komi kepercayaan misipasanda misa sola misa. Weh, guys. Oke, baik ya, demikianlah serangkaian acara pemotongan kerbau atau mantunu. Jadi, itu namanya mantunu, memotong kerbau yang dibagi-bagikan kepada masyarakat di sekitar kampung ini, karena yang berpartisipasi dalam upacara adat adalah warga masyarakat. Semua warga masyarakat datang membantu memondokan, membuat pondok, dan semua. Iyo, kede ni. Iyo, ambek kurus ma kede ni. Oh. Nah, jadi, daging ini dipotong oleh keluarga sebagai kurban secara adat. Jadi ini untuk kembali kepada masyarakat. Jadi inilah tradisi kami. Nah, oh. Di Toraja itu, daging, hanya daging yang tidak kekurangan. Kalau uang biasa kekurangan. Nah, kalau daging, weh, banyak sekali ya. Malahan membuat kita karena kulit karena terlalu banyak makan daging. Oh, lamba'. Wah, lamba' sudah mau pergi nih. Oke, lamba'. Oke, lamba'. Ah, lamba', lamba'. Oke, lamba'. Weh. 42 lah, paling lamba' ali ale. 43. Oh, 43. Oh. Nah, kencang duka lamba' malena. Oke. Sekian.